Hello everyone. So today we are going to discuss what is labioplasty. So labioplasty is a minor surgical procedure जिसमें कि हम inner wall of vagina that we call labia minora उसको we can reduce, we can correct or we can reshape it. So that is labioplasty. Mostly we do labioplasty for the labia minora. Sometimes we can do the plasty of the labia majora which is the outer wall of the vagina also. So why it is needed? इसकी क्या जरूरत है? Labioplasty. Why women choose it? So there can be medical reason and cosmetic reason as well. So coming to the medical reason, patient can have irritation, discomfort or pain during cycling, exercise or even in sexual activity. The patient can have recurrent vaginal infection or recurrent discharge because of the big labia minora. They can have difficulty in maintaining the vaginal hygiene, which is very important. And sometimes for the cosmetic reason, the women are born either the asymmetrical labia minora or very big labia minora from the birth. So they want their vagina to look nice and tidy and symmetrical, which increases their confidence, self-confidence. So who is the proper candidate for labioplasty? Any adult woman who has attained her puberty can be a candidate for labioplasty if she has an indication that I have already mentioned. And how is this done, this procedure? So this is a small procedure. It is a day care procedure. ये लोकल एनेस्थीसिया और सिडेशन में भी हो सकता है और जनरल एनेस्थीसिया में भी हो सकता है, सो दैट पेशेंट को कोई पेन नहीं होता, बिल्कुल पेनलेस प्रोसीजर है. एंड द पेशेंट कैन बी डिस्चार्ज ऑन द सेम डे. एंड इसमें हम क्या करते हैं, जो लेबिया माइनोरा है उसको ट्रिम करके रीशेप कर देते हैं सो दैट इट इज इवन एंड कंफर्टेबल to the patient as per patient demand. And what can be the complications of this procedure? इस प्रोसीड्योर के बाद कुछ सावधानियां बरतनी पड़ती हैं. 1-2 दिन हल्का पेन या स्वेलिंग हो सकती है, थोड़ी जॉगिंग या एक्टिविटीज एक्सरसाइज आप 3-4-5 दिन तक नहीं कर सकते हैं और आइस पैक से सिकाई करनी पड़ती है, कुछ दवाइयाँ लेनी होती हैं. बट दीज आर माइनर प्रॉब्लम्स and they can be taken care of. So what to expect after labioplasty surgery? There can be some discomfort, pain, swelling, bruising for 1 week. You have to avoid any heavy exercise or sexual activity for 1 week. And you have to avoid even tampons. And normally ये period के just बाद करना चाहिए. There should not be period immediately after this procedure. And most of these stitches heal on their own within 1 to 2 weeks. So what is the benefit of labioplasty? It reduces discomfort during exercise and sex. It makes hygiene more comfortable and more easy, and it improves the confidence, self-confidence in the women. So these are the benefits of labioplasty. And so who is actually a good candidate for labioplasty? Any adult women with no active infection, any women who has realistic approach towards the result of the labioplasty, and any women experiencing pain or discomfort or dissatisfaction with their labia minora. So like any procedure, even the labioplasty has some minor risk like infection, mild bleeding, there can be scarring, there can be some sensation changes or even slight, sometimes there can be slight asymmetry and it may need second correction. So अगर आपने लेबियोप्लास्टी ऑपरेशन कराया है तो इसको कराने के बाद डॉक्टर की एडवाइस को बिल्कुल फॉलो करें, क्योंकि इसके बाद कुछ आपको स्पेशल केयर करनी पड़ती है, जैसे कोल्ड कॉम्प्रेस, आपको थोड़ा रेस्ट रहना देना पड़ेगा. यू कैन नॉट डू वेरी हैवी एक्सरसाइज एंड यू हैव टू रिफ्रेन फ्रॉम सेक्सुअल एक्टिविटी ऑल्सो. यू हैव टू टेक केयर ऑफ द प्रॉपर हाइजीन. यू हैव टू फॉलो इंस्ट्रक्शन ऑफ योर डॉक्टर केयरफुली फॉर 1 वीक. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज अगर आपने सर्जरी बहुत अच्छे से भी करी है और अगर आपने पोस्ट ऑपरेटिव इंस्ट्रक्शंस केयरफुली फॉलो नहीं किए तो अननेसेसरी कॉम्प्लिकेशंस बढ़ सकते हैं. थैंक यू वेरी मच.